Yuh nuh see, yuh blind? Yuh nuh see di duck yah so? And di potato over yah so? When man a dig grave, unu haffi cook. By di time yuh stand and talk and ting, yuh know, yuh tell di Rasta. Mi seh, man, when yuh read it, yuh just seh, "Do not come." Yes, it is. Oi, move nuh man. Move right from dat man. Each one a dem a half one ting, so. Yuh know dem bad man. I mean, I seh, man. Seh di ball a red shot, red shot. Police dem come. Go wid dem pretty, pretty sitting down. Wah, yuh know, air fryer, yuh haffi use no oil in it. And dem put it like a flame boy, like a, Mi seh, nuff a dem ting dem want to talk bout. And yuh never know air fryer. Google air fryer when yuh grow up. And yuh see dem. Yeah, mi have it, man. Healthy, healthy, healthy way, man. Yeah, mi see it. A healthy way, man. Yuh nuh use no oil. Yeah. It just like a oven, but it circulate di air inna di oven. Fast food, I eat dem, I use a Move and go about house KFC. Nah, I can't, no, I nuh KFC. Move yuhself and go. I dem use air fryer. Big man. A long time yuh tell mi seh rat did down and believe. Not a rat, no. True nuh love, well, true nuh love unu live alone. Yuh want a Portland? No, listen mi now. True nuh love unu luxury now, and dem find out only one. Unu deh seh yuh nuh inna di rest a dem. Yuh nuh see unu now, no, no. Yuh know, because we nuh see him. Yuh can't talk about we nuh see him. I when yuh go up and dem to chat. Because if unu see di sun, sing to unu name everything. I know Usain Bolt place, oi. Mi never go deh so. Yuh know nothing fi do with Usain Bolt. That's why I laugh. No, no, mi deh seh, dem di place a wanna go, dem luxury place, and di fees, nothing, all hotel wanna go, so something go on a hotel deh. And that's why I lock down, because yuh know nothing fi Usain, a Usain Bolt name dem inna use. Dem, yuh know, seh dem inna trouble with it. Yuh stay deh. Hey. All a hotel, so sitting weh yuh get deh. Yeah, but di one a what, I know Usain. And I wanna watch him at all. One man. One a town, one a town, up a him, and di one a Mobay fi Usain Bolt dem. And yeah, mi know seh dem, mi know seh dem. One a foreign too. A hotel. If yuh nuh careful a hotel, dem will get nasty seat. Anytime dem 3-star hotel, 5-star hotel, a pure nasty. If yuh got hotel, first man, yuh friend yuh waiter and yuh bartender. Yes, man. Yuh mek sure yuh friend dem. Yuh see, if yuh mek waiter nuh like yuh, yuh name shit, man. One man inna go a complain bout steak, man, waiter carry back inna kitchen. Hey. Three time carry back, yuh know. And di chef seh, "Boy, mi tired a dis, man. I put di shake steak and go and tip up on it. Tip up on it and put it back on di grill and give him." And him call back di waiter and tip it. Nice steak, and yeah, so yuh have to be careful. Yeah, yeah, mi tell yuh seh all dem lush, all dem lushy, lushy one dem nyam dem, man, and dem foreign dem and things so. No, man, not true. Hey. And dem di lushy, lushy one dem and things so. Roger. Hey. Di best place a only yard, yuh see one boat kitchen like dat, a cleaner place, man. And carry go give, and carry go a manager weh him must nuh like. Hey, one bredda deh a Content Garden name Rusty. Oh. Rusty can't read and him can't write, but him a when gardener over thing deh, Sandals Hotel. And dem promote him, cause him seh him woulda want work inna di dining room, so dem promote him, even though him can't read. So dem have duck pon di menu and baked potato. So him can't spell none a dem. So when him tek him order, him draw one duck, him draw one duck pon di paper. And him draw potato. And put one zero beside it. Seh, when him egg up, yuh know, him egg up weh side deh, and chef come and draw down now fi go serve. Him seh, "What the hell is this? Whose order is this? Who write this?" So everybody start laugh and seh, "A Rusty, sir." And dem call Rusty, him seh, "Rusty, what the hell is this? Yuh, Rusty, yuh blind? Yuh nuh see di duck yah so? And di potato over yah so?" Hey, dem demote Rusty same time. Straight back inna garden, seh Rusty can't write duck. And him can't write potato. And draw dem. And when di chef a seh, "What is this?" Him ask di chef if him blind. "Yuh blind? Yuh nuh see di duck over yah so? And di potato over yah so?" Hey, hotel mash up di night. Dem demote Rusty. Dem should be voting. Yeah, him nah back a garden. No. Dem seh yuh can't seh dat. Yeah, man, a do di right thing. But dem know seh him couldn't read, so when No, but no, man, yuh never see dem writing inna code. Like yuh never see dem writing. Hey, mi seh when di rest of Di man a write hieroglyphs, man. Hey, di chef, dem hear chef a raise him up, yuh know. Di rest a waiter dem, everybody start laughing, man. Rusty vex if yuh cut him, yuh cut him, yuh know. Rusty a seh, "Why di rest a chef dem gi mi? Why yuh haffi create so much excitement? Yuh blind? See di duck deh." Dry potato. A code. A shorthand him. A shorthand him. Seh, zero, zero, potato. When him go a school, a shorthand course him deh. Rusty seh zero, dem seh a duck and potato. Di man seh, "Mi think a duck egg." Instead of go spell so much, write so much word. So much alphabet fi mek up di word. Him think a egg. Dry duck, yes. I bet him coulda carry no further because him haffi write. Yuh know. But di time when him tek fi draw, yuh know. No, man, a good artist, man. Him put all foot pon it. Lord Jesus. Rusty a sample, man. Are you a sample? No, Rusty build one bicycle weh have engine, yuh know. Him build himself, yuh know. Yuh waan see him a ride it pass yard? But one time one youth dem give him helicopter down a Duanzale. Wah happen to him? Di army dem tek him. Yeah, dem carry him go up a army. Yeah, man, a build helicopter, yuh know. Shape out it like a helicopter, yuh know, and dem tek him carry him go a army. Yeah. From Duan, dat time Skitty dem deh a Duanzale. Yeah, man, young youth. And when yuh see it, man, it look like a helicopter. It build it good, yuh know. Yeah, couldn't lift it. Couldn't lift it. Put him inna army. He must inna army still. He build helicopter. Engineering. We a go hit di road. Engineering. I know. He seh a $2,000 a week him a gi mi now. A month. A month. A week. Dis a can't work, man. That's it, man. Nah, man. Him a pay $2,000 a month fi Yanni. Him a pay, him a gi mi $2,000 a month fi Yanni. I disrespect that, man. I mean, I give him a 2,000 value. But mi a seh him can buy cigarette. Yeah, buy cigarette. Now, yuh know, how food a go? Smoke cigarette. How food a go? Yuh nuh cook fi mi. Paul, yuh nuh smoke cigarette. Yuh nuh cook, then yuh nuh get him, man. Oi. No, mi nuh get dinner. And then we Take Russian then. So when I see yuh, I see have candle. Yeah, take Russian. Seh nuh come out at night. Yuh woulda fi sell him house. Dem put on house. Now yuh seh yuh nuh come out at night. Yuh go wash already? No, man, yuh wash from yesterday. Then I want to wash yuh, boy. No, mi tell yuh, different now. Mi take money fi bumble. Then I want to wash yuh. Okay. Then I fi mumble. No. Yuh nuh have no girlfriend. Mumble. What name, sir? Seh him meet a gyal and quarrel. Oh, di woman dem fi mumble. Seh clothes too dirty. Oh, seh wash it yuhself. Yuh seh him go wash him clothes. Dem seh, yuh see Miss Verna look fi goat. Because yuh see Tyrus, where mi seh, where skin, yuh skin. Mi nuh cook inna here, no, no, no. All right. Eh? Oh, today dem have to him. Oh. John Chin. So yuh have to go down there. Eh? And this, yes, eh? So keep the ground, huh? Baby skin, you know. Now sleep a kick in, mi nuh get no sleep. Every day now, Miss Funcy. Eh. Every God day go down from my dad and Miss Funcy yard. Yeah, oh, yeah. Where yuh seh, Paul, a big, big house him go? Yeah, yeah. Boy, a 2 yard mi go up and skip up and burn. A tower second. Dangerous. Him seh, Paul seh, a big, big house him go. Yeah. Anyway, dem skip call him. Him seh him go a Tokyo. Him go a Miss Verna yard, him come off mi yard and him call Miss Aru. Him seh, "Uncle, dem treat big yard. Yuh nuh got nobody do up a yard." Bossy. Nah, mi seh, Miss Verna, mi tell Miss Verna seh, di goat tired. Miss Verna seh him gone. Miss Verna turn back and kiss him teeth. Dem seh goat tired, so him just kill her now. Hmm? Unu nah check him man weh dig di grave. Yeah, go drive ground. Which man? Di bredda weh wi a talk to di other man, weh mi a go down man, and him siddung pon di mango tree, seh a grow, and him help dig man Aubrey grave, man. Yuh know what, jackhammer? No. Mi nuh know weh him have, but him look like him know. We need somebody with a jackhammer. Why yuh seh yuh have Hilti or Yeah, Hilti. Hilti. What size Hilti? What a current yuh use? What size? What size Hilti? Big one, man. Big one can. Yeah, we need the ear one. The jackhammer. Jackhammer, the ear one, yeah. Yuh nuh haffi call Biggs. The one weh him have, yuh can get current if yuh can work. No, the current one nah go do it. It nah go do it. really fi get out a di stone deh. A nuff stone. Aside a Master T. And dat we talk bout, nobody a talk bout grave. Yeah, yuh haffi do dat early. No, dat something mi seh mi a go discuss today. Yeah, we need to discuss dat and talk di damn foolishness bout Miss Verna goat and listen. Excuse me. We have more important thing fi do. No, serious, very serious. Mi nuh nobody a talk bout grave digging. And when man a dig grave, unu haffi cook carry down go gi dem. No, yuh haffi cook down. Mi nah cook inna duppy place, unu a talk to mi. No, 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 no. Mi haffi cook, I pick up by church. I know Shalisha something look bout yesterday, yuh know. Same place deh. Same place yuh can cook. So unu care bout no food fi mi. Who we a go, yuh see we a go just a go eat. Gi dem cook, gi dem cook. Mi see ghetto man. Him deh cook. Go so and put di food inna him mouth. I seh, "Oh, who a dis man?" A pure, no, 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 we down deh? Food taste bad. Yuh seh, yuh seh food nuh taste good. How we cook? A be a Jews land people down deh last night, man. So dem live a foreign now? No, man. Oh, yeah, Jews land a foreign. Hold on. Not the people who came here. Di people who come here last night a foreign, foreign dem. Foreigner dem. Yes, but di people on di bus and so. Di black youth weh send come wid di rum. A Stanley, no, Stanley son. A Stanley son, man. A Stanley son. Him show more music when him seh a music inna him car. Yeah, instead of him car, just like a video. Seh him love music. My cousin seh, "Tonight sound a my youth." Mi seh, "Mi a tell yuh, mi a tek it tight." Anyway, we can go back to di grave digging. Yeah, di grave digging. Let me call. Serious problem. Yeah, man, we need to get cracking. Di biggest, di biggest. Mi a tell Georgette seh a Roger out deh a job snoring up. Which mean? A mi think a him. Sano, George, yuh dangerous man when yuh drive. Yeah, by di time yuh start a talk, I think yuh know di time Rasta. Mi seh, "No, man, somebody talk nice with yuh." I mean, guys, I see for a woman, guy, woman don't hear everything. I don't know. Mi seh, "No, start." Hey, when di last time, hey, when di last time, here, here, here. I want to tell last time. Hey, here, no. David, David, when di last time, here. Mi seh, "No, man." Here, right, we go in. Yeah, mi look at that, son. Yeah, mi start to catch up draft. Him put up some story. Everybody, man. And by mi wake up, pass him, it's like, what? Seh, "No, start, man." So yuh nuh sleep all night? Mi nuh sleep. Mi nuh tell yuh mi nuh sleep. Mi get up so early. Hey, when mi get up, yuh know, everybody asleep, and mi seh, "No, man, mi pain up, yuh know." Mi come out a door, mi wash mi face wid cold water, this, yuh know. And mi look inna di box, and mi see banana, mi seh, "Banana deh up, why?" And mi go out a door, mi tek up one pot, and mi seh, "Yuh know seh mi a peel dem." Dat a after 6. Yeah. And yuh go a yuh bed what time? And mi walk and tek up di cup dem. Mi clean up di yard, weh di dog dem, di dog dem, di dog dem bite up it, and, yeah, so mi walk and tek dem up. Stuff dem down yah. And when mi put di garbage bag and di tape on top a di tank, mi tek it down and put it down and use mi foot and stuff it down. Then mi go wash mi hand, ketch up di cold, and mi start peel di banana dem, et cetera. So what time yuh go a yuh bed last night? About after 2, I go to 3. Cause mi drop asleep, left, mi nuh hear when unu give away. Yuh nuh hear mi carry down here? No. After mi come out and come, because mi wake up di likkle bwoy seh, him seh, "Morris, don't carry down," and him must be ready. So mi wake up di likkle bwoy, but when mi come out wid him, him deh nuh ready, so mi put him back fi lay down. Mi carry man to Lane. All years mi a watch Lane, mi never go to LA. Yeah, he can. Yuh see when him carry mi down deh? Him go as far as weh one pond deh. A dead end we have to call it. Yes, a dead end. And di man seh, "Alright, we can turn back," and seh, "We walk, we finish walk." Wow. Yeah, walk. Yuh see when him come out, and we turn di vehicle, light nah shine, and mi look down deh. Not even one penny. Yeah, yuh know, some skirt. Oh, yuh must be guy, yeah. But all di attention we go down stay till this morning. And he sit on di stick, see mi have di stick a buck. And we have di I tell him seh fi come in, come sit down like chair, and him seh if di likkle bwoy alright, him alright, him nuh fi worry. He like him, he like him insist to come. But we a tell him nuh come a dead deh. I seh my invitation nuh come. Because invitation. It have to be a disinvitation. I seh my invitation, when you read it, you just seh, "Do not come." You can't mind fi support. We have to buy a cigarette. We have to give you a rum. We have to pick you up. And we have to carry home. That a nuh no support. That's that, my boy. We don't want any support deh. It cost you too much. It cost you too much. You must stay this time. Nah, nah, come. Send him an invitation. Nuh fi come. Dem never hear di man seh, "Include mi out." Yuh never hear dat deh? Yeah, man, man, include mi out a dat argument, yuh know. Yuh never hear dat? Hold on, hold on, Josh, man. Hold on, man. Somebody deh. Already, already, man. How much this? Hold up traffic. Where case? In here. Yeah, they not, yuh know. Yuh can't come on phone and Maris. Maris, yuh know, I no phone, man. Yuh know, I laptop. Wah yuh a seh down to mi? Go on. Yeah, Maris. Mi deh talk to yuh over deh. Yuh know, seh mi lef yuh pon di center table. Which center table? A New York. We can't see wid a debt. A debt we see wid dat. Ah, man. Well, then, Yannick and Russian. 1 gig. Who have a phone and terabyte. Back of the plate, dem. Mommy is not talking about them. Make him upgrade this and get this from me. She's talking about. And the phone more, mi laptop. So mi can play some. Then they run their fire. Who don't come wash up the plate? I wash a plate last night. No, last night was last night. Yeah. I who cook last night? And get a cook this morning. Derby, and yuh eat. Yuh lef breakfast fi we? Yes. Yuh eat. Yuh go and go fi yuh time wash di plate dem. What food inna pot? Unu Yeah, but a plate we wash ya and keep ya Derby time. Yeah, but a plate we wash ya. When dem ya Greg bad mi up fi wash dem. Yuh wash plate. Somebody. Really? Lie, no, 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 no. Never ever wash plate. Well, when Mummy gone, ya Greg make mi wash up di whole a plate dem, mi wash up. When Mummy gone, yeah. Mommy nuh mek yuh wash plate. When Mommy gone and then, when Mommy gone now, dem bad mi up fi wash up di plate. So now, a revenge dat call, yuh know. A revenge. And Mommy nuh mek yuh wash plate. Yeah, so dem tek revenge pon him. No. Oh, and it was kitty, when he rate, he rate, because mi see him mix Gavin tea. And him seh, "No milk inna him breast." So Gavin still a get dry up milk. He a get badger milk. Badger milk, him a badger. Milk powder, milk powder, yeah, get milk powder. Hello, Miss Kitty. Where yuh seh other dem can eat wid this? Bully beef. Seh dem a cook up dem red herring. Oh, yeah. Unu a cook up red herring? Any red herring, no salt. Unu a cook up red herring fi unu? Eh? What sardine? Unu give mi 1,000 now. Let mi shot yuh fast. Mackerel and sardine. Deandra have it, talk fi yuhself. Lef Deandra, Deandra have it. Yeah. Everybody. Eh? Deandra have the salt, red herring. Tin mackerel and sardine and tuna. We buy it in our fridge. Unu want tuna, tin mackerel or sardine? Already. A red herring dem seh dem want. A red herring. So where red herring deh? 1,000 and mi a cook yuh up fine. I do, I do, I do. No, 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 no. No, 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 I purchase nothing. Yuh think mi can go down a Pig Hotel and I purchase mi two cigarette? I that down deh so. Mi haffi have mi money. But dem pick up, yuh know, pure skin dat lef. Eh, dat can go, dat can go. Eh, what this can do? Oh, God, no wicked. God, God, just give that. No. Oi. Eh, eh. No, no, no. Oi. Oi. Oh, God Almighty. Oi. A turbid man, tek yuh boil tea fi dem. Unu want cook up two sardine? I go skin dem. Sardine with nice and banana. Sardine and banana, yeah. Take the time, Miss Cook, Miss Cook. Hey, Miss, mi a ask Mommy last night, seh Miss Holmes, Miss Holmes come out, yuh know. Hey, a party. Yuh talk about dat, I mean, serve soup, yuh know. Mi see Miss Holmes, Miss Holmes over deh so. And mi sit down and mi seh to Pa, seh, "Pa, a who dat inna yuh thing deh?" 'Cause a grapefruit nuh see deh. So mi see man look round di banana trees and see it, I seh, mi seh, "Who dat?" Oh, I mean, Miss Holmes. Yeah, mi lucky, yuh know, Miss Holmes get di title, yuh know. I can't think. Mi glad seh mi nuh work. Get a grapefruit skin deh. Mi glad seh mi nuh work ground side a him, 'cause any day deh a ground, mi nah go, 'cause mi nah mek mi look like bwoy fi work. Oh, yeah, seh mi. She come party and mi seh mi nah work side a him, mi wait till mi, di day when him nah come, a dat time mi nuh go work. I late last night. 'Cause one time mi seh to Gavin, seh, then mi seh to Mommy, seh, "Then how Miss Holmes so go?" Hey. Then yuh know, see Uncle Sylvester like, "I promise Verna." Now, pick up on him and seh, "Oh, yuh can't take no man." Eh, one little person here. I miss Richard for seeing the log on for the time. I said, "No, sorry, you should allow him for we get a discount. Hey, not joke. You should allow him we get a discount. As Miss Richard walk in, Mi start treat him good. Yeah, and man seh, him behave good last night. Yeah. And when I go kick and bug, I seh, mi nah left. He behave good, hear mi. He make cool. That's why mi post him song, so you know, when mi post him, him tek a Miss Verna from mi. I'm saying. Hey, Miss Verna, mi and Miss Verna come to the kitchen. And mi deh in front of Miss Verna. You see this way. Oi, move nuh man. Move right from that man. So mi come out that way. Then that woman, I start get, Miss Verna, you get away. You think why your wife kill mi? So which wife you right? So they run, you know. Hey, you know, the two of dem a half one thing, so. A widow, a widow, a widow, what yuh call the man? A widow. No, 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 widow. If a widow, they ask money. If a widow ask money, they ask money. Half one. That's how mi put it right here. If a widow somebody, all right. You soon see enter, you see mi, I come up and you see mi screw up mi face. You know if half one in here, or widow in here. But if I know man come and mi just screw up mi face. So mi see stay half one now, mi seh, yes, everything all right. But the widow dem bad, man. I mean, I say, man. Tell him about him. Tell him about him. Tell him about him. Hey, tell him about him up a Marine Park. Go in our kitchen, 'cause I bet build up a seat in there. Yeah, man. Man seh him tired. Serious. Build up a seat in our kitchen. Man seh him tired. Go sit down. Man go in there like that. Boop, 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 boop. I seh, look, I seh, if yuh see that fire, and mi a pass, dem go, come, come, come. Yeah. Yeah, all right. Drop my body, ain't no fire there. Fire away by there. Like it up fast, man. Man, I push him like a rock. Yo, he seh, Mr. Stevens, my back here. Oh, Paul, I try to take him up, I can't take him. Anyway, mi mash up inside. I bet that he come up, you know, he cut me after me and seh, "Come get mi, ready." Mi mash up inside. Man, come on, come on, take up mi little one little person. Hey, yeah, Paul, I seh, sit, boy, drop it here, here, sit. Paul. Yuh better not talk to mi. I tell yuh, no, no, tell yuh, no chop. He seh, Pa, no, we are not take him up. We don't know where that's here. Pa. Mi haffi tell her, like, mi haffi call Leg and Ground and seh, "Oh, mi seh, mi see how Miss Burn up." So give him a chance, man. Yeah, exactly. Love her, man. He laugh up, up. Seh one likkle thing mi a go, yuh know, ask question, ask the question, man. Yuh can't get sick people, so I talk, man. When I tell man, I ain't gonna have this, man, I'm sure of office this one. Oi, and yuh know, Miss Corona boy is my, and it have me nah answer. Tell us, man. You know your feelings. Yuh hurt up mi feelings, man. Stop it, guys. The best one of Miss Kitty, man. Mi come right out the way, so. So mi have a couple of man. Yeah, Miss Kitty. Roger, I want to run this out. Mi seh, Cavell, tell her. Yeah, yeah, yeah. Reason why, reason I want to reason. Yeah, Miss Kitty, you sure? I don't know. So mi seh, yes, man. So yeah, Miss Kitty, I go look. Red shot, red shot. Police dem come. Yeah. They run out of, wow, wow, red shot. I come, I seh, whoa. I need to be a red shot. I want to pick up now. Wait, wait, wait. I seh, get a man in my town now. Cavell, turn on the siren. Stripe inna anything, yuh know, a soldier and police. Serious, yuh know. Hey, Cavell, turn on the siren. Yeah, man, the siren, man, turn off, man, yeah. Sorry, yeah. Yes, sir. Oi, that time investigating officer not even know that. No, sir. Yeah, no, man, go on. That time he catch run the evidence gone. Cavell deep, eh? Oi. Yuh see, Cavell just leave mi, and mi seh, red shot, red. Cavell up and woo, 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 woo. That means the police are coming. Police outside, mi laugh, mi nearly dead. Seh, Cavell, boy, yuh give mi father car. When he come out and find nothing, no, he just, he got him in. Yeah, man, yeah, man, he got him in, yeah, he got him in. see mi slick, yuh know. See mi slick, yuh know. See mi dodge up and come here, see mi seh, "Weh yuh talk about?" See, original. See mi side di rum long time. See mi smart, hey, see mi smart, yeah, mi rate him. Mi nah do that. Long time, man, Gina. Hey, yuh can't see mi. I hear what Maurice seh. He nah drink nothing. But di marriage bus fi mi, I have to go fly. And even when that thing happen. And dem deh. And mi a seh, "Oh, Uncle Sivis nah drink no rum." And every man in the beer, so. Drink, yuh know, mash up the place. But mi nuh see him, yuh know. I never see him with a cup of drink. He nah make a see. He slick, man. Trust mi. How much a four drink Sivis ask mi fi get fi him? Never. Yeah, a four drink him drink. Four a dem him ask mi get. Mi nuh see him with a drink. Dem nuh want mi drink, yuh know, but inna night time, mi haffi tek a drink. Yeah, man. Dem gi mi a drink, yeah. Guy nuh drink. And yuh buy dem man, yuh know, I think get di rum and put up. Yeah, man, a rum and Campari him come tek from mi couple time, man. So Campari, white rum and di Campari mix together. Yeah, man. Yuh may know seh dem, and mi, mi remember Campari. Hmm? Eh, mi? Eh, when yuh play domino, so. No, no, no. Hennessy. Oh, Hennessy, when yuh Come here, pretty. Who yuh want? Pretty, come here. Your wife? See mi here. A two wife yuh have over here. Oi, Uncle Paul, deh nuh, boy. Oi. Come here. Mi seh nuh touch mi daughter, man. Oi, dem mash it deh. Yuh carry money come.